Команда Башҡортостан КВН лигаһының чемпионы, ваҡытында Санкт-Петербург ҡалаһы исеменән уйнай торғайнылар, хәҙер инде Йылайыр районы исеменән сығыш яһаясаҡтар. Әйҙәгеҙ, алҡыштар менән ҡаршы алайыҡ. Йылайыр районынан Әннегеҙ Геннәйе. Йылайыр районынан Әннегеҙ Геннәйе КВН командаһы. Ҡайҙа ул Йылайыр? Өфөнән сығып Иҫәнғолдо үткәс, ҡуйы урмандар башлана. Күҙҙәр йәшләнә, тамаҡҡа төйөр килеп тора, йәшәү теләге юғала. Тимәк, һеҙ Йылайырҙа. Хәҙер Йылайыр кейәүе, ҡотлайбыҙ. Матур, һәләтле, шаян КВНсы Мөхтәрулла Айнур Әбелсәләхтән. Ут команда һүндереп арыныр. Нәзифә шифалы үләндәр йыя, Заһидә, вағыҙ ҡайната, Гөлзифа, шәл бәйләп һата, Алмаз, тәүге аҙымдарын яһай. Һин Йылайыр районының ниндәй мөғжизәһен ошо исемлеккә индерҙең? Әннегеҙ Геннәйем үҙе бер мөғжизә. Ә был беҙҙең звукач. Егетләр эш ҡасҡайны шул. Мин эшкә урынлаштым, шул эшкә килеп. Әннегеҙ Геннәйем КВН командаһы. Халыҡҡа йоғонтоһо ҙур. Теш ауырыуҙарында, баш ауыртҡанда, ашҡаҙан ауыртҡанда ыңғай һөҙөмтә бирә. Йылайыр районы. Завтра, завтра. Әннегеҙ Геннәйем КВН командаһы. Заһидә, ҡайҙа йөрөйһөң оҙаҡлап? Матурландым. Һин нимә алдайың ул? Ҡана күрәт әле, был нимәкәй ул? Мин хәҙер феминизм өсөн. Бәк, ҡатын, ҡағырыңды һал да урыныңа тор. Әйткәндәй, был Алмаз беҙҙең яңы уйынсы. Айлағанда исемһеҙ уйлап ятҡанмын. Арҙың өйҙә ҡунаҡ йыйылды ла. Мулла ҡолаҡҡа ныҡ аҡырҙы. Алмаз! Минең хәҙер исемем бар. Алмаз! Рәхмәт һиңә, мулла. Мин хәҙер аңғырау. Алмаз! Ҡалай матур йырлай, әй. Ә? Ауыҙың яп тиң. Ә. Алмаз, һин бер йырсыға оҡшағанһың. Ниндәй? Йырлай белмәгән. Мин бына оҡшамағанмын. Әйткәндәй, бөгөн жюри ағзаларында күбеһенсә буйҙаҡтар ултыра. Нәзифә, был һинең шанс. Марсель, һаумы? Мин Нәзифә һәм мин матур, яңғыҙ кейәү эҙләйем. Зәйнетдингә әйт әле, зинһар. Шаян. Миңә аслында Марсель оҡшай. Марсель миңә лә оҡшай әле ул. Миңә лә. Ә миңә оҡшамай. Һинең просто вкусың юҡ. Зато мин Йылайырҙы яратам. Алмаз, һин бит Йылайырҙа йәшәмәйһең. Һуң, Йылайырҙа йәшәп уны яратып буламы һуң? Ысынында беҙгә һылыуҡайға ҡатнашырға тәҡдим иттеләр. Юҡ, ҡыҙҙар, минән Йылайыр һылыуы ла етте. Ярай, кем нимә әҙерләне? Миниатюралар. Бик төпкөл ауылда. Һеҙ беләһегеҙме? Беҙҙең башлыҡты алыштырғандар. Астағфирулла, тәүбә, тәүбә. Ә Мортазаға нимә булған ул? Сәғиҙулла бай егет ауылда туғандарында. Ҡатынына эш ҡуша. Ҡатын, самогон ҡыуа тор әле. Самовар ҡуя тор тием. Кем тағы нимә әҙерләне? Башҡортостандың 100 йыллығына мин бүләк әҙерләнем. Ого, ҡара күрәт әле. Вау! Ҡайҙа, ҡайҙа? Ҡара әле. Һин нимә, ҡулыңды бүләк итмәксеһеңме? Вәт исмаһам бүләк. Хәҡиҡәткә ифрат наҡыҫлыҡ, әшәкегә намыҫлыҡ. Әшәкенән бәбәктәр йомолғанда киләһе миниатюраны ҡарайыҡ. Шулай итеп, Башҡортостандағы 100 йыллығына төрлө проекттар тәҡдим итәләр. Беҙ уф таптай һабантуй эшләйәсәкбеҙ. Салауат Юлаев елә, мең ҡурайсы уйнай, ҡымыҙ йылға булып ағасаҡ. Юҡ, был бик баналь, юҡ, бармай. Юҡ. Беҙ ҙур комплекс төҙөйбөҙ. Унда башҡорттарҙың тарихын реконструкциялайбыҙ. Бик ҡиммәт, юҡ, беҙҙең бюджет бәләкәй, ҡиммәт, юҡ. Ә беҙ конгресс-холл янына Торатау һүҙен өҫтәйбеҙ. Уф, һин баш! Мостай Кәрим тыуыуына быйыл 100 йыл. Шуға күрә әҙәби шаяртыу. Эй, тауҙар, урмандар, ишетәһегеҙме? Мин Айгөл, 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 Айгөл. Йылайыр юлдарын насар тип уйлай торғайным. Темәс аша Бөрйәнгә ҡайтып килер алдынан. Рәдиф Хәбиров Йылайыр районының пилорамаһында булды. Был осрашыу нисек үткәнен ҡарайыҡ. Һәпеле! Нимә, белдегеҙме? Нимә һин ул? Белмәйем. Сибайҙа күпләп хәлдән йондоҙҙар ябыла. Сөнки кешеләргә һауа ла етә. Ғаиләлә булған кризис. Алмас беҙҙең мөнәсәбәттәр һауынды. Арабыҙҙа ниндәйҙер томан, тамаҡта төйөр, күҙемдә йәш, аңлайһыңмы? Бәғерем, әйҙә, Сибайҙан сыҡҡас һөйләшербеҙ. Күп балалы әсәйҙең башында ниндәй уйҙар икән? Ҡыҙҙар, ҡыҙҙар. Килегеҙ әле бында. Ҡарағыҙ, мин матурайып киттем. Ысынлап та, ханым инде. Вау, хәҙер һин матурайҙың ҡана мин дә. Хәҙер Алмас яманайҙы. Нимә тешләйем ул? Тауыҡ ите ашағы килеп китте. Ә нимә мин тешләмәйем? Миңә сусҡа ите ятты. Сығыштың аҙағында шулай сусҡа тип һөйләп тормайбыҙ инде. Остазыбыҙ нимә әйтер? Улай әйҙә, уның шаяртыуҙары менән тамамлайыҡ. Өфө ат тишегендә Гөлһафиз.